506, himi ko e Mita Lōloa. Sihova ʻemau Tamai, ke ʻafio ʻofa mai. ʻIate au ʻi ho kakai, ʻi he kolo mo e ʻapi. 506, himi ko e Mita Lōloa, mumea ke tau kila. Sihova ʻemau Tamai, ke ʻafio ʻofa mai. ʻIate au ʻi ho kakai, ʻi he kolo mo e ʻapi. ʻOku fai e hiva ni mo e lotu ʻa ho kakai. ʻEiki ʻaloʻofa mai, ʻo tali mei langi. Ko e Sāpate lahi ʻi ʻolunga ʻi he langi. Tau feinga mālohi pea mamao ki ai. ʻE ʻOtua Mafimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke ʻafifio koe he langi ʻoku mafola. Ka ko e tuʻunga tofuku kelekele ʻa eni ʻoku mau fetangutuʻi ai. ʻOku kilukilua ʻa ho ʻafioʻanga pea ʻoku tau mamaʻo. He ko ho huafa ko Sihova Sāpaoti. Ko e Tuʻi ia ʻo e ngaahi tuʻi, pea ko e ʻEiki ia ʻo e ngaahi ʻeiki. Pea ko e ʻOtua koe naʻe ʻOtua ki ai e kau palōfita, ʻa e kakai naʻa nau fakahoko ngāue ʻiate koe pea mo e tangata. Ko e ʻOtua koe ʻo e kau ʻaposetolo. Pea ko e ʻOtua koe ʻo e kau ākonga. ʻA e kakai naʻa ke fili ke mou kaungāngāue ʻi hono fakamafola ʻa e ongoongolelei ʻo e ʻEiki. Ko e ʻOtua ʻoku vave maʻu pē ki he ʻaloʻofa, kae fakatuotuai ki he tuputāmaki. ʻOku mau fakafetaʻi pea mau fakamālō he pongipongi ni. Koeʻuhi ko ʻemau kei maʻu ha ʻOtua, ka ko e ʻOtua ʻoku fonu ʻi he ʻaloʻofa. ʻOtua ʻoku fonu he kātaki fuoloa. Ko e ʻOtua talu mei muʻa ʻi muʻa, ʻoku taʻengata, pea ʻoku taʻengata. Mau fakafetaʻi kiate koe, he ʻoku lahi pē ʻemau tauhi lelei kuo ke fai. Fakahā ki heʻemau moʻui, mei hono Sānuali ʻo e taʻu ko eni, ka mau kau ʻi hono ono e māhina ʻa e tumutumu ʻo e taʻu, Sāpate tuku ʻo e ono e māhina. Ko hai ha loto ʻoku taʻeviviki, ko hai ha loto ʻoku taʻefiefia? Fonu homau loto he fiefia, koeʻuhi ko e tauhi lelei kuo ke fai. He ʻoku mau ʻilo ko e hala fononga ʻoku fonu tamatamaki fau. ʻOku lahi e fili mo e ngaahi fakatuʻutāmaki. Ko mate, ʻoku ʻikai mālōlō. Fakafetaʻi homau loto, ko ʻemau hao, pea ʻoku mau fakamālō atu ai kiate koe. Mālō ʻaupito hoʻo ʻofa, pea mālō ʻaupito e tauhi lelei. Mau ʻoe mau pē ʻOtua homau vaivai. Mau tōnounou he taimi kotoa pē, he fai homau fatongia mo homau lakanga. Mau hoholo ʻi lalo ko e pongi ni ʻo fakamolemole atu kiate koe. Mau pē tau lava ke fakamolemoleʻi ange kimautolu. Tuku ke mau ʻumaʻā atu he taʻataʻa, kae ngingili ho vakavaka, he mau fai teunga ia, he teunga kimautolu, he mau hoa pē mau tau, pea mo e fai homau fatongia mo homau lakanga. Mālō hoʻo mālie ʻa e pongipongi ni. Ke laumālie pē siasi. Mālō ʻoku laumālie pē ʻa Sēpeti mo houʻeiki. Kae ʻumaʻā atu pē ʻa hona fale, ʻa pē tau ʻalo ʻa e ʻAfiona. Tokoni, ko e pou ʻiate kinaua e pō e fatongia, ke ke fakamonūʻia ai siʻona loto fale. Mālō fale lelei pea kātoa ki Kilikali. Fatongia ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e fatongia ʻo e fonua. Mau kole pē ki he ʻAfiona. Foaki ha ivi mo e mālohi kiate ia ke matuʻu ʻa e fatongia. Hoa mo hono fale, ke fakamonūʻia mai ʻe he ʻAfiona. Mālō kei laumāuiui pē ho loto ngoue. Kei fakalaumālie lelei pē homau tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Ko e ngaahi ʻaho ʻe ʻOtua, ʻoku mau lotua pē ha fai ki he ʻAfiona. ʻAloʻofa, ka ke tokanga ki he holotāmai ʻo e ʻEiki mo hono ngaahi ʻaho. Tāpuaki, pea fakamonūʻia mai. Kāinga Lomana, kae ʻumaʻā e hoa mo e tauhi ʻoku fai. Fakamonūʻia honau fale. Mālō ʻoku laumālie pē pule. Mau lotu maʻana ʻe ʻOtua. Koeʻuhi ko e kaveinga mamafa kuo hilifaki ki siʻono uma. ʻAloʻofa, ka mo uma tā pē mo e tamai ʻo e ʻEiki. Kae mālie e tō fatongia ʻoku fai. Fānau mo e fakamoʻopuna fale, ke fakamonūʻia meiate koe. Mālō ʻoku laumālie e Faifekau Pule ʻo e Feohiʻanga. Manatu ʻOtua, pea mo e lakanga, kae ʻumaʻā loto moʻua mo hona fale. ʻAloʻofa kae fakamonūʻia, te ke fai tāpuekina siʻona fale. Mālō fale lelei pē kau vāhenga. Kanikila, kae ʻumaʻā e Sei. Mālō fale lelei pē Tēvita. Honau ngaahi fatongia kuo ui ʻa e konifelenisi. ʻAloʻofa, kae foaki ivi mai ʻa e ʻAfiona. Matuʻu ʻaki honau ngaahi fatongia, siʻonau ngaahi hoa, ke fakamonūʻia meiate koe. Mālō fale lelei pē sekelitali, pea mo e fakaʻosiʻosi ʻo e ngāue ʻo e taʻu ko eni. ʻAloʻofa kae tokoni ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻi ai ha mau māvae, tuku ke mau māvae, laumālie pea mo e ivi. mai meiate koe. Manatua e tokoni sekelitali, kae ʻumaʻā e faifekau falemahaki, pea pehē ki he faifekau nima ʻofa, talēkita kae ʻumaʻā e kau ʻinisipēkita. ʻA e kau faifekau naʻa nau tuʻu ke poupouʻi hoʻo ngāue mei kolomuʻa ni, mau kole kiate koe ha ʻofa, kae tuku ke foaki ivi pē ʻa e ʻAfiona ki honau ngaahi hoa mo honau ngaahi fale, ke fakamonūʻia mai ʻe he ʻAfiona. Mālō hoʻo ʻomai ʻo fakalelei pē siʻi kau sētuata. Mau kole ki hoʻo ʻAfiona, ʻaloʻofa ke tokoni pea poupou pē ʻa hoʻo ʻAfio ki honau ngaahi fale, fakatupulekina ai hoʻo ngaahi lelei fakaʻotua. Mālō hoʻo fakalelei pē siʻi kau faifekau tokoni mo poupou. Fua ʻena kae ʻumaʻā Fatui mo kinautolu. ʻA siʻi kau mātuʻa ʻo e siasi, Talasi Lahi kae ʻumaʻā Tēvita. ʻAloʻofa ke tokoni pea poupou ʻa e ʻAfiona ki honau ngaahi ʻaho. Mālō hoʻo ʻomai ʻo fakalelei pē siʻi kau fineʻeiki ʻo ʻemau lotu. ʻA e hoa ʻo e kau pule, Lesieli ʻEna ki falemahaki kae ʻumaʻā Tulieti. Mālō hoʻo fakalelei ʻa Mele mo kinautolu kotoa pē ʻa e kau fineʻeiki. Mau kole ki hoʻo ʻAfiona, foaki ha ngaahi ʻaho mālie maʻa ʻenau moʻui, koeʻuhi ko e fatongia pea mo e lakanga. Mau lotu ʻOtua, manatua siʻi kau malanga, kae ʻumaʻā ʻa e kau akonaki, pea pehē foki ki he fānau, kau talavou, kau finemui, ʻe aʻusia e hako tupu ʻo e siasi, ko e taha ʻo e lotu. Manatua e kau meʻa matapā, ʻaloʻofa ke tokoni pea poupou ai ʻa e ʻAfiona. Mau lotu atu ʻOtua, kinautolu ʻoku ʻikai ke nau aʻu ki Saione, ʻaloʻofa ke fai atu e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Kinautolu ʻoku nau tākoto mo e ngāue mamahi, ʻaloʻofa ke vetevete ʻa siʻonau ngaahi faingataʻaʻia. Kinautolu ʻoku nau ʻi he pōpulanga, tutu mai mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mālō hoʻo ʻomai ʻoku laumālie pē ʻo e pule, Uelingatoni ʻEna kae ʻumaʻā Kalaisi Sēsō. ʻAloʻofa ke fai tokonia pē ʻe he ʻAfiona. Mālō hoʻo fakalelei ʻa e kau taki ʻo e puleʻanga ni. Fai ʻinasi kinautolu ʻo faitotonu mo e fai moʻoni, koeʻuhi ko e puleʻanga mo e kakai. Mālō hoʻo kei fakalākoifie pē Tuʻi ʻo Tonga, ʻa e Kuini mo e Fale ʻAlo, Pilinisi Ofo, Houʻeiki ʻo e fonua. Manatua Tama Tuʻi Pelehake, ʻOnamalo Palēmia, ko e kau taki ʻo Tonga. Tuku ke fotu pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona ʻiate kinautolu mo e taki ʻoku fai. Mālō hoʻo fakalaumālie pē homau Palesiteni, manatua ʻa e tamaioʻeiki. ʻAloʻofa ke tokoni pea poupou pē ʻa e ʻAfiona ʻiate ia, ʻumaʻā e hoa pea mo e fale, ke fakamonūʻia ʻe he ʻAfiona. Mālō hoʻo laumālie ʻa e talēkita pule, kae ʻumaʻā ʻene potungāue, ʻOnanga Lomaniu mo hona fale, ʻaloʻofa ke fakamonūʻia mai ʻe he ʻAfiona. Mālō hoʻo fakalelei ʻa Siua, pea mo e fakasiosio e ngāue ʻo e Puleʻi ʻo Tonga kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, mau kole ki hoʻo ʻAfiona, ʻaloʻofa ke fai tokonia ʻe he ʻAfiona hono fale, pea ke fai tāpuekina ʻo fakamonūʻia. Manatua ʻOtua e kau pule ʻo e ʻotu Tonga na, kae ʻumaʻā e kau pule ki he ʻotu muli na, ʻikai te mau toe fakamatala hingoa, taumaiā ʻa e ʻoku muli hanga ki ho fofonga, ko ʻemau lotu pē ʻo kole atu ki hoʻo ʻAfiona. ʻAloʻofa ke fakahā ki ai ʻemau ngaahi lotu ʻoku fai. Mālō. ʻA e milo ʻemau lotu foki mai kiate kimautolu mo e pongipongi ni. ʻE ʻOtua, ʻoku ke ʻafio mai ko ho tamaioʻeiki ē. Mālō. ʻIkai momoi lava ha meʻa ia ʻe taha. Ka ko hoʻo kau, pea ʻoku lava leva ke fai fatongia mo e lakanga. Hāʻele mai koe ʻo malanga ai ʻo malanga. Tuku ke fanongo ʻa e kāingalotu ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi kaveinga, ko e ngaahi fatongia ʻa e kakai kuo tala ʻe he siasi. Tuku ke mau kaungā kau ʻi he ivi mo e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Mau hanga atu ʻOtua, meʻa kotoa ʻoku fai aʻusia ʻe he lotu ʻo e vaivai, fakakakato koe ko e maʻaku. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ʻa ko homau Fakamoʻui. mei ai e ʻuluaki ʻetau lēsoni. Hā ia he fā e tohi ʻa Mōsese ko Nōmipa. ʻI ai hono 11 ʻo e vahe, pea te u lau pē ia mei hono veesi 24 ki hono 30 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau. Pea naʻe ʻalu ki tuʻa ʻa Mōsese ʻo ne fakahā ki he kakai ʻa e folofola ʻa Sihova. Pea naʻa ne tānaki ʻa e kau tangata ʻe toko 70 ʻi he kau mātuʻa ʻo e kakai. Pea naʻa ne tuku ʻa kinautolu ke tuʻu takatakai ʻi he fale fehikitaki. Pea naʻe hāʻele hifo ʻa Sihova ʻi he ʻao ʻo ne folofola kiate ia. Pea ne toʻo ʻa e laumālie naʻe ʻiate ia, ʻo ne foaki ia ki he kau mātuʻa ʻe toko 70. Pea naʻe pehē, ʻi he hoko ʻa e laumālie kiate kinautolu, naʻa nau kikiʻi. Pea naʻe ʻikai tuku, ka naʻe nofo ʻa e ongo tangata ʻe toko ua ʻi he hapitanga, ko e hingoa ʻo e toko taha ko ʻElitati, pea ko e hingoa ʻo e toko taha ko Metati. Pea naʻe hoko ʻa e laumālie kiate kinaua, pea naʻa na ʻiate kinautolu kuo tohi, ka naʻe ʻikai te na ō ki he fale fehikitaki. Ka naʻa na kikite ʻi he hapitanga, pea naʻe lele ʻa e tangata talavou ʻo ne pehē kia Mōsese, ʻOku kikite ʻa ʻElitati mo Metati ʻi he hapitanga. Pea naʻe lea ʻa Sōsiua ko e foha ʻo Nuni, ko e tamai ʻo e ʻEiki ʻa Mōsese, ko e tokotaha ʻi heʻene kau tangata talavou ʻo pehē, Ko ʻeku ʻeiki ko Mōsese, ke ke taʻofi ʻa kinaua. Pea naʻe pehē ʻe Mōsese kiate ia, ʻOku ke meheka, koeʻuhi ko au. ʻAmusia ange au ki he ʻOtua, ke kikite ʻa e kakai kotoa pē ʻa Sihova, pea ke tuku ʻe Sihova ʻa hono laumālie kiate kinautolu. Pea naʻe ʻalu ʻa Mōsese ki he ʻapitanga ʻa ia mo e kau mātuʻa ʻo ʻIsileli. Ko e kātoa ia ʻa e ʻuluaki ʻo ʻetau lēsoni. tohi ʻe lau mei ai ʻe ua hotau lēsoni. Te u lau e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Luke. 10 ʻo e vahe, pea te u lau ia mei hono ʻuluaki ki hono 9 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Pea hili ia naʻe meʻa ni, naʻe fakanofo ʻe he ʻEiki ʻa e toko 70 kehe, ʻo ne fekau ke nau ō ʻo tautau toko ua, ke muʻomuʻa ʻiate ia ki he kolo mo e potu kotoa pē ʻe ʻalu ia ki ai. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e moʻoni, ʻoku lahi ʻa e taʻu, kae tokosiʻi ʻa e kau ngāue. Ko ia, mou kole ai ki he ʻEiki ʻo e taʻu, ke ne fekau atu ʻa e kau ngāue ki heʻene taʻu. Mou ō, pea vakai, ʻoku ou tuku atu ʻa kimoutolu ʻo hangē ko e fanga lami ʻi he lotolotonga ʻo e fanga ulofi. ʻOua naʻa toʻo ha kato paʻanga, pe ha kato kai, pe ha topuvaʻe, pea ʻoua ʻe fetapa ki ha taha ʻi he hala. Pea ko e fale ko ia te mou hū ki ai, mou tomuʻa lea, ke ʻi he fale ni ʻa e fiemālie. He kapau ʻe ʻi ai ʻa e foha ʻo e fiemālie, ʻe hoko ki ai hoʻomou fakafiemālie. He kapau ʻe ʻikai, ʻe toe hoko ia kiate kimoutolu. Pea mou nofo ʻi he fale ko ia ʻo kai mo inu, ʻo ʻai ʻa e ngaahi meʻa te nau ʻomi, he ʻoku taau mo e tangata ngāue ke ne maʻu haʻane tauhi, pea ʻoua naʻa fehūfaki ki he ngaahi fale. Pea ko e kolo ko ia te mou hū ki ai, te nau maʻu ʻa kimoutolu, mou kai ʻa e ngaahi meʻa te nau ʻomi kiate kimoutolu. Pea fakamoʻui ʻa e mahaki ki ai, pea mou pehē kiate kinautolu, Kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua kiate kimoutolu. Taʻe mai ua tau lēsoni. Hono 628 e himi ko e mita lōloa. 628 e himi ko e mita lōloa. Kau helo ʻa e ʻOtua ne nau toʻa e tau, ke mou laka ki muʻa, pea ko tā muʻomuʻa atu. 628 e himi ko e mita lōloa, ko e meʻa ke tau hiva. Kau helo ʻa e ʻOtua ne nau toʻa he tau, ke mou laka ki muʻa ʻo tā muʻomuʻa atu. siʻi malanga. Toʻo mai, fai mei ai ka tau poupou ʻo e pongipongi. Hā pē ia e ʻuluaki hotau lēsoni, pea mo e ua hotau lēsoni. Pea ʻi he tohi ʻa Mōsese ʻoku ui ko Nōmipa, 11 ʻo e vahe, ʻoku ʻi ai hono 29 ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻOku ʻamusia ange ʻe au ki he ʻOtua, ke kikite ʻa e kakai kotoa pē ʻa Sihova, pea ke tuku ʻe Sihova hono Laumālie ʻiate kinautolu. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi naʻe tohi ʻe Luke, 10 ʻo e vahe, ʻoku ʻi ai e tolu ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: Mou ō, pea vakai, ʻoku ou tuku atu ʻa kimoutolu ʻo hangē ko e fanga lami ʻi he lotolotonga ʻo e fanga ulofi. Ko e kātoa ia hotau ongo veesi, tau toe hanga ʻo fakaongo atu. ʻOku ʻamusia ange ʻe au ki he ʻOtua, ke kikite ʻa e kakai kotoa pē ʻa Sihova, pea ke tuku ʻe Sihova hono Laumālie ʻiate kinautolu. Mou ō, pea vakai, ʻoku ou tuku atu ʻa kimoutolu ʻo hangē ko e fanga lami ʻi he lotolotonga ʻo e fanga ulofi. Ko hotau ongo veesi malanga ia. Tapu mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ʻafifio mei ai. Tapu foki ki hono fofonga, ka ko hotau folofola. Tapu foki ki he houʻeiki siasi, ʻEfesō, kae ʻumaʻā kātoa ki he kakai. Pea fakatapu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Tapu foki ki he faifekau pule ʻo e vahefonua ʻo Palani. Tapu ki he faifekau pule ʻo e Fehuʻiʻanga. Tapu atu ki he kau faifekau vāhenga. Tapu atu ki he sekelitali, kae ʻumaʻā tokoni, faifekau falemahaki, kae ʻumaʻā talēkita, kae ʻumaʻā faifekau, ʻamanaki ke hiki atu ki Tuakau, ki Manukau, kae pehē foki ki he kau sētuata. Tapu foki ki he kau fineʻeiki ʻetau lotu. Kae pehē fakatapu ki he kau sētuata fakakolo, kae ʻumaʻā e ngaahi vāhenga ʻoku tau ʻi heni. ʻA e tā moku, ʻa e pongipongi ni, ke fai ha lave ʻi heʻetau ongo veesi ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou fakamolemole pē, ʻomi pē ʻa e ongo veesi ni ke tau fanongo ki ai. Pea ʻosi ko ia, pea tau toe kau kotoa pē ki ai. He ko hono moʻoni ʻona ia. ʻE kehe e meʻa ko ē ʻoku ou ʻoatu, pea kehe e meʻa ko ē ʻoku ou ʻai ko e faikava. Ko ʻetau kau kātoa ia. ʻOku pehē ʻe he lea malanga ʻo e pongipongi ni: ʻOku ʻamusia ange ʻe au ki he ʻOtua, ke kikite ʻa e kakai kotoa pē ʻa Sihova, pea ke tuku ʻe Sihova ʻa hono Laumālie ʻiate kinautolu. Mou ō, pea vakai, ʻoku ou tuku atu ʻa kimoutolu ʻo hangē ko e fanga lami ʻi he lotolotonga ʻo e fanga ulofi. ʻOku ʻi ai e kiʻi konga lea ʻoku ou toʻo mai he pongipongi ni, ke fai ki ai e fakamaʻunga ʻo ʻetau malanga ʻo e pongipongi ni. Ka taʻe ʻiloange ʻoku ou ʻalu atu au ʻo tō hala mo e fakamaʻunga, ka ke hangatonu koe he folofola mo e ongo veesi. ʻA ia ʻoku pehē: Kātaki ʻa e ngāue mamahi ni, he ʻoku taki fakanounou ʻe Sihova ʻa hono toʻukupu. Kātaki ʻa e ngāue mamahi ni, he ʻoku taki fakanounou ʻe Sihova ʻa hono toʻukupu. Ko e tui meʻa naʻa mou fanongo Naʻe faingataʻaʻia ʻa Mōsese. Manatuʻi, ko e tangata eni kuo hanga ʻe he ʻOtua fili, ngāue. Ke hā? Ke fakahoko e fuakava ʻa e ʻOtua pea mo ʻĒpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. Ke hā? ʻAve ʻa ʻIsileli ki he fonua ʻo e talaʻofa. Tangata ia naʻe falala ki ai e ʻOtua, Mōsese. Ke hā? Ke ne hanga ʻo fakahoko ʻa e ngāue mahuʻinga ko eni. Ko e fuakava naʻe fai ʻe he ʻOtua pea mo ʻĒpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. ʻOku fakamahino mai ʻe he folofola ʻo e moʻoni ʻa e faingataʻaʻia ʻa Mōsese. Naʻa nau aʻu mai ki he kiʻi potu ko eni ko he toafa. ʻE, ʻo lau ʻe Mōsese, faingataʻaʻia. ʻE tupu mei heʻene faingataʻaʻia, palopalema. Palopalema ia pea mo e kakai. ʻE, ko ʻetau ngāue ko, ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻoku ʻikai ke tau loto ki ai, pe ʻoku tau faingataʻaʻia ai, ʻikai ke lava ke tau ʻalu ʻo lea hangatonu kiate kinautolu ʻoku taki, ʻo tau, ʻe fakahā ki ai hotau faingataʻaʻia mo hotau palopalema. ʻE, tau longolongo pē mo ʻetau kiʻi moʻoni ko ia. Pea ʻosi pē, pea ʻosi pē. ʻIkai ke lava ia ʻe Solomone. Ko Mōsese. Naʻe lea ʻa Mōsese ki he ʻOtua. ʻE. Naʻe fakatau folofola ʻa Mōsese ki he ʻOtua. He meʻa ʻoku ne faingataʻaʻia ai. He meʻa ʻoku ne palopalemaʻia ai. Palopalema he hā? Palopalema he kavenga. Naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ke hifo ki hono ʻuha. Ke hā? Ke ʻave ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e meʻa pē naʻe hoko, naʻe talatalanoa pē mo e ʻOtua. ʻE, fakahā ʻe Mōsese ki ai hono faingataʻaʻia, fakahā ʻe Mōsese ki ai hono palopalema. ʻE mahino ia Mōsese, ʻoi, te ne hanga ʻo vete ʻa e palopalema mo e faingataʻa. Ko e talanoa ko ē hotau lēsoni, ko e haʻu ia ʻa Mōsese, ʻosi ʻena talanoa mo e ʻOtua. Ke hā? ʻAlu! Tānaki mai ʻa e toko 70 ʻa e kau mātuʻa ʻo ʻIsileli, mo e kau matāpule. Ko e ʻuhinga e hā? ʻAlu hifo ke na talanoa. Ke te ne hanga ʻo tala ʻa e mālie ʻo Mōsese ʻo ʻai ʻi he toko 70 ko ia. Ko e ʻuhinga e hā? Ke ʻoua te ne toe fua fakataha ʻa e kavenga. Ka nau pau ngāue mo e toko 70, hono hā? Hono fua. ʻA e kavenga ko ē ʻoku palopalemaʻia ʻa Mōsese. ʻA e kavenga ko ē ʻoku faingataʻaʻia ai ʻa Mōsese. ʻOi, ko e haʻu ia ʻa Mōsese, tānaki mai toko 70. ʻAve kinautolu ʻo fokotuʻu ʻi he fale fehikitaki. Hā ʻa e Sihova, tuʻu. Pea ne hanga ʻo tō ʻa e laumālie ʻo Mōsese, mei ia Mōsese, ʻo hā? ʻO ʻai ki he toko 70 ko ē. ʻE, pea ko ʻene ʻai ko ē ki he toko 70, talamai ʻe he folofola, naʻa nau kikite kotoa pē ʻi he ʻapitanga. Pea ʻalu ʻa e kau tama ko ē ki he fale fehikitaki, kae nofo pē ʻo tama ia ʻe ua ai ʻo kikite pē. Pea ko ʻene ʻalu ʻo tala atu ko ē kia Mōsese, ko e ʻalu ʻo tama ʻe ua hē. ʻOku na nofo mai kinaua Talaange ʻe Mōsese, aʻusia ange ʻe au ki he ʻOtua, ke kikite ʻa e kakai kotoa pē ʻa Sihova, pea ke tuku ʻe Sihova ʻa hono Laumālie ʻiate kinautolu. Ko e talanoa ko ē ʻo e lēsoni hono ua. Ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fakanofo ʻa e toko 70 kehe. Pea hangē ki he malanga, naʻe taha e toko 12 mei he toko 70 ko ē. He talamai ʻe he tohi, toko 70 kehe. Pea ne fekau ke nau ō. Ke nau ō. Pea vakai, ʻoku ou tuku atu ʻa kimoutolu ʻo hangē ko e fanga lami ʻi he lotolotonga ʻo e fanga uluki. Tau lea pē ʻa e ua. Tolu, tau lea. Ua. ʻA e loto ko ē naʻe ʻia Mōsese pea mo ʻene fakaʻamu. Ua. Ko e hā ʻa e fekau naʻe fai ʻe Sīsū ki he toko 70? Tolu. Ia, lelei, kuo nau maʻu. ʻUluaki, te tau malanga. ʻA e meʻa ko ē naʻe ʻi he loto ko ē ʻo Mōsese pea mo ʻene fakaʻamu. Ko e fakatau folofola ko ē ʻa Mōsese ko ē kia Sihova. Talaange ʻe Mōsese, naʻa ke folofola mai kiate au, te ke hanga ʻo fua ʻa e fānau ʻi ho fatafata, ʻo ke ʻave kinautolu ki he fonua naʻa ke fuakava ki ai mo ʻenau fanga tamai. Ko e tala ia ko ē ʻe Mōsese kia Sihova ʻi heʻena talanoa. Talaange ʻe Mōsese, ʻomai e fuʻu kakai ko eni kiate au, ʻa e toko ono kilu, te u fēfeeʻi? He ko au naʻa ku tuʻituʻi ia, pea te u feitamaʻi kinautolu. Pea ko au naʻa ku hanga ʻo fakatupu ʻa e kakai kotoa ko eni, ʻikai ko koe naʻa ke hanga ʻo fakatupu kinautolu. Pea ko au ko ē ʻoku ou ʻaho ni kiate koe, kapau ʻe pehē, kapau ʻe pehē, fakatangata ia, ke ʻoua naʻa ku mamata ki hoku mamahi. Ko e fakaʻamu ʻa Mōsese, ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, talaange mai ʻe he kau mātuʻa ʻe toko 70, ʻo hanga ʻo toʻo ho laumālie ʻo ʻai kiate kinautolu. Ke hā? Ke mou fefua ʻaki hoʻomou kaveinga. He ʻikai ke toe fua ko e taha, ka te mou fua mo e kau toko 70. Ko e meʻa ʻeni ʻoku fakaʻamu ki ai. Ko hono ʻai ʻe Sihova ʻa e laumālie ko ē naʻe toʻo mei ia Mōsese ki he toko 70 ko ē. Naʻa nau kikite kotoa pē. Kikite fakahā, kikite faka-Mōsese, ʻi he ivi mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Pea ʻa e fakamoʻoni, ko e tama ua ko ē. ʻAlu ʻa e Kāinga lotu. Siosioma! Ko e ui eni kuo fai kiate kimautolu. Ē, ko eni kuo fakahā mai ʻe Mōsese. ʻOku ou fakaʻamu, ʻe ʻamusia ʻe au. ʻE hā, te mou kikite kotoa. Ko e loto ē naʻe ʻia Mōsese. Ko e toʻo e laumālie toko 70, ʻia Mōsese toko 70, ʻo ʻai ki he toko 70. Pea ʻoku totonu ke nau ngāue faka-Mōsese. He naʻe ʻikai toe ʻi ai ha palōfita ʻe toe tatau pea mo Mōsese. Muʻa, ʻa e fekau naʻe fai ʻe Sīsū ki he toko 70 kehe ko eni, naʻa ne toe hanga ʻo fili moʻui. Folofola ʻa Sīsū. Ua. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamafaiʻi kinautolu ke nau hanga ʻo hā, ʻo fakamoʻui ʻa e mahaki. Ē. ʻE hā naʻe hoko, laʻa e noa, ʻā e kui, ʻeva e pipiki. Ko e mafai ē naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo ʻoange ki he toko 70 makehe ko ē, ke nau ō, tautau toko ua. ʻOua toe tō ha kato paʻanga. Pea ʻoua toe tō ha kato sū. Pea ʻoua toe tō ha kato vala. Ē. Ō mai hā. Ō mai mafai. Ko Sīsū Kalaisi. ʻO hā. ʻO fai ʻaki ʻene ngāue. ʻO nau muʻomuʻa ki he ngaahi kolo ko ē ʻe fononga atu ai Sīsū. ʻOi. Ko e meʻa ē naʻe fakahā ʻe Sīsū, toko 70 makehe ko eni. Naʻa ne toe hanga ʻo ui. Naʻa ne hanga ʻo fakamafaiʻi kinautolu. ʻI he ivi mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ē, ka fai ʻa e ʻaho Penitekosi. Fakamafai ʻo hai. Ē, lea ʻa e tangata kotoa pē ʻi he lea kehekehe, lea taha, kae ʻoua matakali 12. ʻOua ē, e ngaahi matakali, he nau fanongo ki heʻenau lea. ʻA e lea faka-ʻAlapeā, ʻa e lea faka-Pēsia, ʻa ʻIsipite, mo e ngaahi fonua kotoa ko ia. Nau fanongo ki heʻenau ngaahi lea. Lea pē taha. Kae ʻoua ʻo fanongo ki ai ʻa e matakali ʻe 12. Ko e lelei ia, ko hā, ko ʻetau maʻu ia hā, ʻi he taimi ʻoku tau maʻu Laumālie Māʻoniʻoni ai. Ē, ko ʻetau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea hā, pea tau lea faka-Sīsū Kalaisi. Tala ʻe Sīsū, mou ō. Mou ō. Te mou hangē ko e fānau ʻi he lotolotonga ʻo e fanga ulofi. Fakatātā ʻe Sīsū ʻa māmani kotoa pē. Fakatatau ki he manumanu ko e ulofi. Ka kuo tala mai ʻe Sīsū, ʻalu, hangē ko e lami. Lea fakalami, lea fakalami, ngāue fakalami. ʻOku ʻikai ko ʻetau ʻalu atu, ʻi heʻetau ʻalu atu ʻo lea fakaʻafio ki he kakai, ne ko eni tala mai ʻe Sīsū ia, fakatatau kinautolu ia ki he fanga ulofi. Pea kapau te tau toe ʻalu atu mo e ulofi, ko e meʻa pē hoko, ko e hā? Ka te ʻata he loto siasi. Nau ʻosi nautolu ia he ʻalu. ʻO ia te ʻalu atu ia mo e ngaahi ulofi, te nofo mai nautolu mo e ngaahi ulofi. Ka ko e fakahinohino. Te ʻalu atu ia nautolu mo Sīsū. Te hā, ke tau ngāue fakalami. Tau fakalami. ʻUluala fakalami. Ngāue fakalami. ʻOi, ʻo lelei ē, ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻe Sīsū Kalaisi. Ka ta ʻoka pehē, tui hotau loto, ʻe hā? Ke pau, ʻe lelei mo siasi, siasi toko pau. Pea hohoi mai siasi. Fakapatu te ʻalu atu mo e kiʻi ika, ʻo ia pē koko. Kātaki, tau mai ia. 788 e himi ko e mita 187. 788 e himi ko e mita 187. Ko au ni ʻEiki ē ʻoku ʻi ho matapā. ʻOku tukituki pē tō ki au ola. ʻEiki, tō ki au ho matapā. 788 e himi ko e mita 187, mou meʻa ke tau hiva. Ko au ni ʻEiki ē ʻoku ʻi ho matapā. ʻOku tukituki pē tō ki au ola. ʻEiki, tō ki au ho matapā. Pea kuo fuoloa ʻemau tuʻu heni, fai atu ki he ʻofa ʻa homau ʻEiki. ʻEiki, ke ke tō ki au ola. Kau palōfita, Kalisitiane kotoa pē mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga ʻo e lotu. Ka ha meʻa ʻoku mau ngāue ko homau vaivai, meʻa ʻoku siʻi mau vaivai. Ke he kai tuku e vaka kai fai kakau. Kātaki fononga ki he Sāpate fakaʻosi. ʻIo, ʻo e māhina mamaʻo ko eni, ono e māhina. ʻA e tau mai ā, mālōlō, mate, hangē ko e tafe, mai tafe, ʻaho mo e pō, ʻalomālie pē. ʻA e kāinga ʻo e ʻOtua. ʻIo. ʻAlofa ia ʻEiki, ʻoku laumālie pē Sēpeti. ʻIo. ʻAi mai kātoa ki Kali mo Haʻa Matāpule. ʻIo. Mālō pela tāpuaki e faifekau pule. ʻIo. Mālō fakatau sipi ko fakatea. ʻAi mai mālō ʻoku lelei pē ʻa e Soʻopasi. ʻAi mai Nota, mālō ʻoku lelei pē Santila. ʻEseka mai Tēvita, mālō ʻoku lelei pē Feinga kae ʻumaʻā Siosiua. Kau faifekau, fakakonifelenisi, fakakonifelenisi. ʻEiki ʻaloʻofa, tokoni pē ʻAfiona ke fakaʻotua ʻa e kuonga mo e ngaahi ʻaho. ʻEiki ʻaloʻofa mafimafi. Mālō falahi ʻoku lelei pē ʻa e kau faifekau poupou e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻEiki ʻaloʻofa mafimafi. Mālō ʻoku lelei pē siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻAi ʻumaʻā Lotomoʻua, mālō ʻoku lelei pē ʻa Mele, ʻai ʻumaʻā ʻEka, Fangfang. ʻAi ʻa e kau fineʻeiki ʻo e lotu, kae ʻumaʻā e kau akonaki mo e kau malanga malumalu ʻo Saione kau setuata. Mālō mo e kau ngāue talavou mo e finemui, muʻa maʻu manava ʻa e soa mo e pulanga. Fakafetaʻi ke taʻengata homau laumālie. ʻEiki fakamolemole ʻa hoʻo ʻAfio. Fakatapaki lelei e faifekau, mo e malanga ʻa e fanga fakafolofola, kae mo e ʻuhinga e moʻui homau laumālie. Fakafetaʻi ʻa e tokoni mo e foaki ivi ʻa e ʻOtua. ʻEiki fakamolemole ʻa e ʻAfiona, ʻa e hoa, kae ʻumaʻā e siʻi fānau, mo honau fale, ʻo ke ʻafio ai ʻa e moana ʻofa ʻa e ʻOtua, sino ʻatamai kae pē ko e laumālie. Ke tau lava ʻa hoʻo ʻAfio, ko e hoko atu ē ʻemau fatongia vaivai he Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina ko eni. Ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona, ʻo taau mo homau vaivai, taʻe ʻamata mai ē. Fakakakato mai siʻemau lotu vai, ngāue vaivai. Ko e ngaahi meʻa ni hono kotoa pē ʻo tuʻunga pē ʻia Kalaisi, taukapo ke fakalaloa, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻEiki ʻo feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻofa mātuʻaki fai malanga ʻofa, ʻafio tuʻumaʻu ʻEiki ʻi he kāinga mautolu kotoa. Fatongia vaivai ʻoku hoko atu ʻo ʻoua naʻa hili, ʻEiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, lava e malanga, pea kita mite, pea hoko atu e hiva.